Да. Махьмудин, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, Махьмудин. Аш Сайпудис аса сагӀа дехьа. Хьал ма кхеш, со ма хьал са кхаьчна. Ца езачун ма ло. ХӀокху хьало бо. Расман, му, блюдо мясо? Нормально. А кусок мяса ли, шашлык. Узош, урс хила яши. Супян, хӀара долу адам хьо хьоьцуш, хӀара шашлык дӀа ца йоьцуш, дӀа ца йоьцуш. Му? Прозвище хӀун ю, хьан хара кхузахь юьйцуш? А? Прозвище. Ой. Абу Суфян, мичахь ву? А. Мороженое ши, да, ши. Салманин лола ши. Со Муса ле, Муса, хьо лоьхуш, со ву хьохуш лелаш ву. Короткий, а, и чё, чувак, грузится. Хедор ю ас уьш. Я, ма дац, ма. Ас тӀе ваккхуна, ма, да? Ё-моё. Ислам, а чё, кхин тӀе йола кусок хир яцар те? Брат, ничего. Алман ца веа? Вон дуьйцу, лару. Со зай бол веш, как обычно. Супян, и буьйди бохуш, бохнаш диябеш. Супян, и буьйди бохуш, бохнаш диябеш. Бу? О. Исмаил.